西武新宿行きです。次は南大塚です。お出口は左側です。 Thank you for using the Seibu line. This is the express train bound for Seibu Shinjuku. The next station is Minami Otsuka. 皆様おはようございます。今日も西武線をご利用いただきましてありがとうございます。急行西武新宿行きです。途中田無までは各駅に停まります。田無から先のとある駅は上石神井、鷺宮、中田馬場です。これでしの所沢到着7時22分、中田馬場7時55分、終点西武新宿には7時58分の到着です。田無と鷺宮でそれぞれ各駅停車に連絡いたします。まもなく南大塚です。お出口は左側です。お出口は左側です。 The next station is 新狭山。
出口は左側です。 The next station is Sayamashi. 左側です。 The next station is Iriso. 「
次は新所沢です。お出口は左側です。 The next station is 新所沢。お出口は左側です。 The next station is 航空公園。
西武線をご利用くださいましてありがとうございました。次は所沢です。お出口は左側です。池袋線はお乗り換えです。 The next station is Tokorozawa. Passengers changing to the Ikebukuro line, please transfer at this station. Thank you for using the Seibu line. 阪急池袋、新木場渋谷横浜方面、向かい側3番方面から快速新木場行きは26分です。下り西所沢西武球場前飯能西武秩父方面4番5番方面から各駅に停まる飯能行きは27分、快速急行長瀞三峰口行きは31分です。ご降りの際には忘れ物ないようご注意ください。置いてるんですか。所沢です。池袋線がお乗り換えです。